Tin, vuina phat ho hi ga man diu chu hung hi tan tin, Pathen lungsetna jal a, tu jingkah lama kona i sopiu, i ngaitah u, i pau, i pu, i u, gineina jal lhahna chung uva bolthei dang ima i nei pouvin, Pathen koma vahchoina le khat le khat kitilkhouna phat ho i na man peh uva, tuni dan phat na hi, hilai lhankhuh a hi, vuina phat ho mang thei dinga Pathen in phat pha eipeh u ahi jal uvin, Pathen thangvahna chang hen lang. Phat i man sao lou diu hung hin tin, Pathen thu simdohna ho jong hin nei ing katin, phat chomcha sung houlimna hin mang ing katin, Pathen mina lhacha kahina a vuina phat kahin man a, taona kaman jou teng le, lhacha hon vuina phat ho hin nei diu, hi sunga chu Pathen vahchoi la jong sao hitin, abona lhan i suhtup jou teng leu phat chaina vangboh a, phat chaina hi, kapa Pastor K.H. Lunkim in hin neipeh uva, hiche chu phat, lhan muna i phat man ding dan u chomcha i ga seidoh masat u ahi. Pathen thu simdohna ga nei masa u hitin. Korinth thot khatna bung 15, chang 50 a konin ga simsuh u hite. Hiche hi kasei ahi sopite, tahsa phe le thisan in Pathen lenggam alo thei pon, monmang thei in jong monmang thei lou alo thei poi. Ven thuguh kaseipeh u, ibonchauva ina imut milsoh lou diu, ibonchauva sumkon gin nukhah pen a chu mitphet kah phai khat sunga ikikhel soh diu ahi. Ijeh inem itile sumkon hung ging ding, chule mithi ho monmang thei lou dia kikaithou diu, eiho jong kikhel soh kei diu ahi. Pathen thu i simdoh u chu, Pathen in ichan cheh uva ding uvin eimalsom peh hen lang. Hilai Bible changa kona chu hetthei chu ipi ham iti ahile, leiset gam a hi thina hi aume ti ahin. Thina kiti chu mihemte hinkhoa hi pel theilou khat ahina pa jong geldoh thei khat chu ahin. Hibanga chu, tuni nikhoa jong hiche thina pel theilou ahi dungjuiya hi tahsan chate ahinauva, hiche lhankhuh a hi, i sopiu i ngaitah u jong Pakai mina vui thei dinga i ga um u hi geldoh tah kit u hitin, aban kit na hiche thina hi Pathen thilgon ahina pa jong hi eimudoh sah kit uve ahije. Ajeh chu ipi ham iti ahile, mihem khat chu khatvei thi ding, chu jou teng le, Hebrew sunpan aseina a khu thutanna, koi hijongleu hen thutanna hi Pathen in i hinkhouva, i thi nung uva hi einei diu, ti jong hi Pathen thun eihil nau pa jong chu geldoh thah u hitin, Billy Graham in ana sei thina chungchang thudol a, Billy Graham Pathen thusei minthang tah, ama jong kum 90 val ana dam a, tahsanna a hinkho ana man a, thina chan gei ana toh pan, evangelist pun ana sei chu ipi ham iti ahile, Christian te jouse dinga hi thina kiti hi, lham bu ahilou le, bu a kona Pakai in, ahilou, in loupi tah a kilhet nikho ahi nati. Thina kiti hi. Kagel a kangaito ahile, tuni nikho a jong, leiset hinkho ilen nauva hi, nomlou tah hinkho chu nahi ji a chu nahin. In jong det lou, mun detna jong hi kit lou, hinkho jong atamjo hinkho akana hinkho ahin. Hijeng jongle, tahsa a hing ihinauva kona, lhagao sochatna hinkho inei teng uva ahi ahile, vangam chu hesoh kei jouvin, Pathen thun thuphon in eiseipeh nau. Vangam a chu mitlhi lonna um talou, kana um talou, Pakai toh chenkhom a, Pathen vahchoi a hinkho manna hinkho ahitai ti ahin. Hijal in jong Pathen thangvahna chang hen lang. Tahsan chate hinkho a hiche chu igaldot jing u ahina ahin. Tuni nikho a jong isopiu jong tahsan Christa a hing khat ahina ahi. Hiche vangam chu aman jong ana galdot jing ahin, ahing adam nalai chengin jong ana galdot jing u ahi. Tuni nikho a hi ama jong hiche mun chu lhung ding ahi, Pathen thutep ahi dungjuiya thina hi ito teitei u hung ngaina pa chu aman jong tuni nikho a hi ahin to a. Pakai mina tuni nikho a hi vuilimna phat ho hi iga man u hung hin tin, konkhat hinkho a hi ngaito hitin, tahsa lunggel ngaitona pa hi ahung sanval kha tenga ahile, lhagao hinkho pa hi akigel thei mong mong ji pon. Late Milun Paotinlen Thanngeu, apen kum 1969, February lha ana hin, atarik chu tarik 12 ana hin, athi ni, tuni tarik 7 December, kum 2025 ana hin, isopiu Milun Paotinlen Thanngeu hi monmangthei a kivui ahin, monmangthei louva kaitho ding ahi. Pakai lhacha keima Pastor Henlun Thanngeu hin, Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng mina vuina kahin nei tan ahije. Angailu cheng, ahung kikhom chengin, lei chibai bohna inei thei chan in ga nei u hitin. Jou tin le keiman taona kahin man ding hung hinte. Taona kahin man jou teng le Pathen vahchoi la isah diu, isah sung uva chu lhacha hon lhan suhtupna ho ahin nei diu hung hin tin, anei chai chai teng leu, kapa Pastor T.H. Lunkim in vangboh a phat chaina ahin nei ding hung hitante, keiman taona hin mang ing kate. O loupi pen, hingjing ka Pau thengtah Hepa, nalungset nangailutna nachate neichan jing uvin, kalennau leiset hi nu hi Pakai. Thina mun ahin, kana mun ahin, kigaltona mun ahin. Nathua kamu bang uva Pakai mihemte hi khatvei kathi uva, hijou teng le Pakai nangma toh chengkhom a hinkho kaman ding u ahi ti hi nahin. Tuni nikho hin Pakai, hiche thina hi kahinkho uvin ahung vailhung in, nangma thutep kamu thei jal uvin jong nakoma kipa thu seina min teng kathangvah in ahi. Pakai ahin thina kiti mihem thisan pu kahi jeh uvin, adalhah te ho a dinga hin thohhah mama ahi jin Pakai. Hijeng jongle nangma Christa kanei uva, Christa a hi hingte kahi uva ahile Pakai, hiche thina galjona hinkho pa hi kanei cheh ding u ahi ti jong kaheuvin, hijal in namin theng thangvah in nakoma kipa thu kasei in ahi. Adalhah insung mi angailu cheng kahiuvin Pakai, kalunggel kangaitona ho jouseu nahesoh keijin, lungset tah a nangman neidinpi uva, lhamonna lungmonna nangma thua um pa hi neikhumpi cheh uva, lunggel thah, hinkho thah, nangma toh kinaina hinkho hi kanei joh nau hinkho ahi theina dingin tin jong nakoma kahung tao kit in ahije. Pakai mihem kahiuve, tuni lhah phat in nangma min pana hi, hiche vuina phat ho kahin manna sung houva jong, seikhel tohkhel bolkhel hung um ding ahi. Hiho jouse nangman neingaidam uvin lang, amavang kabol khah ho hi Pakai, adalhah insung mi angailu chenga dinga hi Pakai, hatbe chehna nangma a hi, ahi a Pakai, lungmon lhamonna a ahung pan ngei thei in tin nakoma kataovin ahi. Tua hi Pakai, vuina ho, lhacha ho nahin manna ding ho jouse uva amaho jong nangman nadinpi a, kisuhkhahna thei hong thil tamtah um ji e. Hiho toh nangman nachom khen tup keicha, phat ho kachai theina diuvin tin nakoma kahung tao kit in ahi. Maban in kho a jong program kaneina ho jouse uva nangman neimakai uvin lang, neikai hoi jing uvin tin, kili jakai uva nangma thu hijing hen, hatchungnung pen Pakai Jesu Christa mina kataovin ahi. Amen. Kasei ma banga. Le kikin ti lang masan tao kate. Vannoiya thina tamtah pi, insung miten lungmong lhamong a sa thei lou, khosung le houbung miten jong guilhim thei lou. Hiche hol a phat phat a meni tuva, sopi pau sunga, insung mite apat khosung le houbung mite sa le langa, tu le cha hung khom thei chan in Pakai, hiche ka sopi sunga, pai le kitup kei cha, boina dei hela, kivui kha thei a, kivui lim thei a, ei Koipa, nangma ni jan ni mun thei kahin thangvah nei je. Toi ni che, kan hi Pakai, hin da, kahin thei ta. Kahin dalhah nung teng le, thina lui gal a, khopi hoitah i seipi uva. I Pakai Pau Jesu Christa mi lungsetna, Pa Pathen mi ngailutna, Lhagao Theng lhamonsahna chun, tunia, kap le pa, mi thai khol deuva umte jouse, um jeng tahen. Amen.